Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İliya adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Födor. Zaman hayır olsun sizä, boba Födor, hem dä çok saa olun. Nicä herzaman, bakmadan sizin sıkı grafiinizä, siz kabledersiniz bizi dä biz yazêrız aftada birär programa, angıları faydalı, lääzımnı hem dä önemli herbir hristiyana, herbir cana. Suların vaftiz olmasından sora Büük ayın 20-sindä inancılar tutêrlar Ayozlu prorok İvanın yortusunu. Ayozlu prorok İvan sayılêr Komrat kasabasının İoan Preteçi adına klisesinin hem dä yaşayannarın korucusu. Boba Födor, söleseniz, ne soy bu yıl düşünersiniz geçirmää avtonomiyanın baş kasabasının hramın gününü? Çünkü hazırlamaklar giderlär bütündän Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Bu yıl bizdä Allahın yardımınnan Vladıka Anatoliy slujit edecek bizdä kurbanda İoan Preteçinin günündä. Da biz çaardık bu yıl, bizim başkanımız geler, İrina Födorovna, Narodnıy sobraniyadan var bizim deputatlar, kim ani işleerlär çocuklara da. Вот, hem dä bizim primar, председатель муниципального совета. Çaarêrız her yıl o çocuklar, kim ani yardım ederlär, neredä klisedä, власть имущие, insannarlan. Biz lääzım herkez savaşalım tölä bir büük gündä, Ayoz gündä toplanmaa, nicä bir semya, kendi bobamıza, Allahın evinä, kendi duacımıza, neredä İoan Krestitel bizim için var duacı Allahın önündä. Ne mutlu te o dädular, te o babular, ani yaşarmışlar 200 yıl geeri. Ani te onnar koymuşlar te o ilk taşı, onnar gelmişlär te o fikirä, onnar saymamışlar kendi, deyecez, varlıını hem kendi zaametini. Da vermişlär, toplanmışlar, yapmışlar bir büük, bir gözäl bir klisä, koymuşlar Ayoz İoan Krestitelin adına onu. Значит, o insan beenärdi o proroo. Вот, a neçin beenärdi? Neredä onnar ona dua edärdilär, da o ondan duasını işidärdi, yardım edärdi, o insan kabledärdi bundan, вот, kendisinä fayda. Bizdä gagauzlarda var ölä bir, deyecez, bir fikir, вот, gagauz nikada gelmeyecek te o pınara, neredä su yok. Gagauz nikada dua etmeyecek te o Ayoza, angısından kabletmeyecek o faydasını. Te tölä te, вот, никогда человек не придёт к колодцу сухому. Вот, te biz dä hep ölä te dua ederäk Allaha, ani İoan Krestitelä, ani onnar olsun bizim için korucu da. Te o için te biz her yılın çaarêrız musaafirleri, kim var dolay küülerdän, ani var vakıdı insanın, возможностьları, gelerlär dua etmää. Bu yıl da hep ölä bizdä saat 8-dä olêr встреча архиерея, встреча başkana olêr, karşılêêr bizim musaafirleri, kim var, служится Ayoz liturgiya. Te o adamnar, çocuklar, kim ani taşıyêrlar bu Ayozun adını, Komratta pek geçer İoan hem Georgiy, te bu adlara vermää uşaklara ad. Burada pek çok İvan, pek çok İoan var burada Komratta, связанный genä İoan Krestitelin yaşamasından. Da çoyu çocuklar bu üzerä mulţumit, ani tutêrlar oruç, te büünkü gündä çoyu tutêrlar trimur, ani yarın kendi günündä alêrlar komkalarını da karşılêêrlar te bu büük Ayoz yortuyu oruçlan, ispovetlän, komkaylan da te bu действительно var духоносные христиане, angıların savaşêrlar tutmaa kaavi pak da причащаться olmaa святых Христовых таин. Slujba bittiynän, Ayoz liturgiyadan sora olêr крестный ход soborun dolayında, neredä Vladıka сам служит eder bir молебен благодарственный, ani Allah bizä bıldır ne yardım etti. Biz her yılın savaşêrız onnar için Allaha şükür etmää, bu iş korusun bizi, korusun bizim aylemizi. Şükür etmää Allaha, ani te o koronavirus ne kadar zeetledi, ani Allah bizä verdi saalık, sabur, da bu iş korudu bizim uşaklarımızı, bizim aylelerimizi, da bizä düşmedi kär o kadar, deyecez, ani zorluk, ne oldu başka gosudarstvolarda, çok ölüm, çok sakatlık oldu. Onnar için herkezi Allaha şükür etmää, ani sora olsun öteyä dooru üzün istemää genä Allahtan nasıl da bir yardım. Açan biter, deyecez, bu dua tarafından hepsi bu işlär, молитвенная часть праздника. İnsannar bu yıl biz hazırladık genä neredä liţeydä imeni Gaydarcı. Orada 350 kişiyä koyêrız sofra. Klisedä burada koyêrız, Vladıkaya burada parça sofra, popazlara burada, kim geler, musaafirlär. Da insanı hepsini doyurêrız. Bu yıl bizdä düşer, oruç günü düşer bizdä cuma günü. Bu yıl balıklan yapêrız imeleri. No şükür Allaha, imää var çok, orada sıcak da var, salatalar da var, kalan işlär dä. Da insan kim geldi slujbaya, kim geldi duaya, hepsi geçer sofraya da alêr te o Ayoz kurbandan, ne hazırlandı klisedä. Geçeriz ayozlu prorok İoan Predteçanın yaşamasına, angısının küçüklüü baalıydı sade Allahlan. Ayozlu prorok İoan duudu bir ayledä, angısı yaşardı Moiseyin kanonnarına görä. O giinmäzdi zengin, tutardı oruçları hem dä dua edärdi Allaha. Küçüklüündän izmet etti Kurtarıcıya, da 30 yaşınadan yaşadı İudeya bayırlarında, insannardan taa uzak. Klisä kiyatların yazılarına görä, o iudeyleri dä vatiz etti, pakladı onnarı suylan, da herzaman çaarardı, ki onnar pişman olsunnar hem dä prost olsunnar. Siz bir şık taa ileri annattınız, boba Födor, ama isteerim taa derindän annadasınız ayozlu prorok İoan Predteçanın yaşamasından, çünkü çok meraklı bir yaşaması onun. Kendi İoan Krestilin yaşaması bizä deyni var büük bir örnek. Adam er kerä sever okumaa bir Житие святых, açan adam, var onda желание diiştirmää kendi yaşamasını. Da açan biz okuyêrız tölä ayoz bobaların yaşamalarını, bizim yaşamamızda tölä te açılêr bir yol. Da biz göreriz, ani onnar da hep ölä duudular mamudan, bobadan, büüdülär hep ölä sütlän, hep topraan üstündä, hem onnar da karşı gelärdilär diil bölä zorlarlan, ama taa da zor vakıtlarlan. Kendi İoan Krestilin, nicä demää, kısmeti te onda, ani o duuêr hristian anasından, bobasından, благочестивый hristian anası-bobası. Da o taa küçüktän görer, ani o kadar onnar pak inanlı, o kadar onnar savaşmışlar kendi oruçlan, duaylan yaşamaa постоянно, ani onnarı bişey topraan işleri, вот, aldanmadı onnar bişeycä hiç. Da te o uşak büüyäräk te tölä bir atmosferada, вот, onda olêr büük решимость. Ani отречься от этого мира, от всех его забав, от брачной жизни, вот, atılmaa çok, deyecez, boş işlerdän. Но İoan Krestildä naş var büük подвиг, даже bakarak kalan prorokları, скажем, ветхозаветные пророки, вот, nicä yazêr onun jitiyasından, İoan Krestil yokmuş yaşamasında nikada bir kerä bilä idi sıcak imää. Onda постоянно было того строгий пост, ani вот всегда было сыроедение, hem çiy su. Da tölä bir kaavi inanda adam, ani o отказ geler te bunnardan hepsicindän. То есть onda inan vardı o kadar, ani o kendi güüdesinä koyardı taa küçük, ne kadar kendi canını. Da вот o vermiş kendi bütün üreeni taa küçüktän Allaha. То есть подвиг девственности, o dua, oruç, hem dä te bu boş işlär, ani biz kaybederiz vakıt, ani televizorlarda, internetlarda, sokaklarda, всякие рождения, всякие boş işlär, o bunnardan kaçmış taa baştandan. O bunnarı beenmemiş. O kimseyi осуждать etmedi, kim ölä yapardı. Но o kendi savaşardı ölä olmamaa da всё. Da o geler bitki-bitkiyä tölä bir fikirä, ani yok nicä hambara girdiynän çıkmaa oradan tozsuz. Nicä istärsän sän orada korun, adam обязательно tozlanacek rubaları. Te nicä bizim yaşamamızda. Biz yaşêêrız брачной жизнь, yaşêêrız te bu dünnedä. Ne kadar biz korunmasak, biz herkerä bulaşacez günahlan burada. Neçin deyni dünnedä yalancılık ta, hırsızlık ta, başka işlär dä. O, biz onu göreriz, ne andasa isteeriz, ne andasa çekişeriz, ne andasa olêr bölä, olêr bölä. O geler te bu fikirä, ani taa kaavi tutmaa kendi inanını Allaha deyni, o olêr insandan bir tarafa вообще. O brakêr kendi ana topraanı, brakêr kendi ana evini, brakêr hepsini. Da gider в Иорданскую, вот, nicä büün deniler, Александрийская пустыня. Это такой, deyecez, bir климатический bir er ölä, ani orada var nicä olsun gündüz плюс 40, a gecä dä var nicä olsun adam duramêêr suuktan. В течение суток olêr büük перепадlar. Orada pek çok, deyecez, такая, вот, львиная местность, hem змеи очень, pek çok yılancılık orada var. Da bunnardan bişeydän korkmardı. Da te o adam brakêr topraan tatlılıını, o brakêr karıların sevgiliini, brakêr kendi anasının topraanı, bobasının topraanı brakêr, da gider tölä bir erä. То есть bu bizä gösterer, ani küçük uşaan fikirindä var o kadar kaavi inan, ani o bütün вот эти все мирские суетные забавы hepsini brakêr ради того, чтобы gitmää Allahın ardına da bulaştırmamaa kendi fikirini. Diil sade görmemää, ama чтоб даже помыслов не было таких. Da brakêr da gider yaşêêr te orada, te da yaşêêr orada, giiner, deyecez, nicä yazêr Ayoz yazıda, Священном Писании, onun yaşamasını söleerlär, o taşarmış bir o devä, вот, верблюжья шерсть, devä derisindän bir, deyecez, sölencä bir bondiţa sırtına keser da atêr da te ondan yaşarmış o. Вот, iyärmiş o постоянно, toplarmış всякие otçaz, акриды, вот, hem dä razgelärmiş tölä te yaban kovandan toplarsa bir fidan içindä bir erdä, bir duploda toplarsa biraz bal, вот, te orada savaşardı o kovandan te o balı pay etmää da, te o kadar o daatmış naşı tatlılık yaşamakta. A su da içärdi o postoyanno Iordandan, ot pak İzor suyunu. Da o te ölä yaşamakta yaşamış, da Allah ayırmış imenno te bu adamı, ani o ona olsun nuna. Bogorodiţayı kimsey ayırmadı. Orada vıbor yok, hem jrebiya daatmadılar. Onu kendi Allah ayırdı. Hep ölä İoan Krestiteli, то есть biz göreriz, ani angı insannar Allaha deyni önemli. Diil te onnar, kimi dünnä methederlär, reklama çevirerlär onnar için. Ama kimin ürää pak. A bunu görer sade bir Allah. Biz adamı her kerä göreriz sade üstündän. Ani bobası zengin, ayakkapılar da yalabıyır. Biz sayêrız, ani onnar islää. Ama Allah bakêr başka işä. Neçin Allaha deyni adamın canı taa paalı, ne kadar onun bilmekleri hem dä üstündän rubaları. Çok saa olun, boba Födor, ani bu kadar derindän annattınız ayozlu prorok İoan Predteçinin yaşamasından. Ama büün sizin var kolayınız okuyasınız, tanıştırasınız hepsi insannarı, Komrat kasabanın musaafirlerini ayozlu prorok İoan Predteçanın duvasınnan, angısı her yıl okunêr herbir pravoslav klisesindä Büük ayın 20-sindä. Okuyacam sizä tropar, вот, Иордан günü. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, троическое явися поклонение, родителе бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Твоя Сына именуя, и Дух в виде голубине издействоваше словесе утверждение: являйся, Христе Боже, и мир просвещай, слава Тебе. Аминь. Te bu var tropar, вот, праздника Крещения Господня, neredä klisä, dedi, sölä bir kısa bir-iki laflan savaşêr metinnetmää Hristosun vaatizliini, göstermää onun büüklüünü, neredä Hristos kabletti vaatizlii, ani göstermää bizä primer. Da kendi Evangeliyada bu üzerä yazêr, Allah söleer ölä, ani kim vaatiz olmayacek sudan hem duhtan, onnar girmeyecek Gök Padişahlıına. Кто не родится от воды и духа. То есть neçin sölener te bu te от воды и духа, neçin Иоанн Креститель крестил только водой и покаянием. А Дух Божий чуть позже geldi уже, açan Hristos yolladı bunu bizä уже ayoz apostollara. Ani insan görsün, вот эта духовность должна всегда в людях быть присуща. Brakêr ради Христа все свои житейские забавы, он презирает брачный образ жизни, diil ani karılar prost deyni, ama o kendi istemiş yaşamaa taa pak, korumaa себя в телесной и в духовной чистоте. Te geler vakıt, da Allah onu ayırêr, hem dä biz bileriz onun yaşamasından Иоанн Креститель праздновался diil просто Иоанн, ama там празднуется именно собор Иоанна Крестителя, то есть onun vardı uçenikleri, vardı ölä fikirdä taa genç çocuklar, angılar için gideräk pustinyaya, скажем, bir başka bir iş için, ona göreräk orada bölä adamı, onnar yamanardılar ona da yalvarardılar, o alsın onnarı yanına как ученик. И вот эти ученики Иоанна Крестителя, onnarı klisä büün dä anêr как собор, то есть такая маленькая община во главе с Иоанном Крестителем, вот onnar yortulanêr именно после Крещения Господня, yanvarın 20-sindä. Bibliyanın annatmaklarına görä, ayozlu prorok İoan Predteça bitki proroktu, angısı haberledi Mesiyanın gelmesi için, da maasuz o vaatiz etti İordan deresindä İisus Hristosu, Kurtarıcıyı. O üzerä dä, ani ayozlu İoan Predteça taa sevgili proroktu, onun için dä bezbelli vaatiz etti Kurtarıcıyı İisus Hristosu. Kendi Allah ölä kurmuş, ani bu topraan yaşaması, biz göreriz istoriyadan, ani bölüner, deyecez, birkaç paya. Вот, мир был допотопный, 1000 yıl. Есть мир ветхозаветный, то есть te o vakıt, angısı yaşanıldı до пришествия Христа. Hem dä te o vakıttan biz yaşêêrız, вот, новозаветное время, от Рождества Христова, вот, и по сегодняшний день. Вот. Da te burada te o prorokların vakıdında İoan Krestitelь, o oldu öncä bir bitki prorok, angısı vaatiz eder Hristosu, da ondan beri bir taa уже proroklar o kadar naalsat etmeerlär Allahın işleri, ne kadar ani Hristos geler, da brakêr уже başka prorokları, angısı называется, adları gider уже apostollar. O üüreder, verer onnara tainstvoları, üüreder onnara nicä insanı üüretmää, zapovetleri verer onnara. Hem dä самый, deyecez, önemli, naşey Hristos уже verer apostollara, te bu Ayoz Duhu. Благодать Святаго Духа, ani через это onnar çekeder lafetmää уже başka dildä, hem onnar çekeder уже yapmaa türlü, deyecez, büük Allahtan verilmiş, вот, şaşa kişilär, da, вот чудеса творятся. Da bunnar genä hepsicii olêr, deyecez, nicä proroklar, nicä apostollar, ani insanı üüretmää, insanı üüretmää da göstermää insana, ani insan aldanmasın bu topraan yalıncı işlerinnän, ama korusun canını günahtan. Kendi Hristos tamannêêr Allahın da, deyecez, zakonunu, no gücendirmeer topraan da zakonnarını. Savaşêr vatiz olmaa, da vatizliktän sora tamannanacan yaşı, o çekeder bir tanä üüretmää. Вот, хотя как Сын Божий, вот, он в этом не нуждался. O var nicä yapsın başka türlü dä. Da te bu bizä deyni örnek, neçin biz çok kerä açan tölä te razgeleriz tölä bir спорный momenta, var insannar diil hristian, da çekeder sormaa, te bu neçin tutêrsınız, o kiyatta yok, ili te bu neçin yapêrsınız, bu kiyatta yok. Вот. No var çok işlär, ani kiyatta yazılı da onnarı yapmêêrlar. Var insan çoyu, ani vatiz olmêêr vakıdında, var insan oruç tutmêêr. Хотя Hristos kendisi dä oruç tutmuş. Вот, kilisedä yok bir dä ayoz boba, bir dä prorok yok, angısı oruçsuz kurtulsun bu dünnedän. Yok bir dä, deyecez, ani bir günah, angısını ancak ensemää duasız hem oruçsuz. Herbir günahı, herbir hastalıı enseer oruçlan. Da işte o adamda, angısında ani yok inan, yok onda korku Allaha, da açan geler vakıt o hastalanêr, düşer döşää, da geler vraça, vraç ona söleer genä Allahın istediini, deer, te bunu diil lääzım imää, te bunu diil lääzım içmää, da var umut, sän doorularsın. То есть везде и всюду нужна наша воздержанность. Biz bunda lääzım görelim, насколько наше человеческое мудрование, оно суетно, вот, da getirer bizi kahıra. Biz çok kerä tölä bakêrsın, bän üürendim, bendä var şkola, bendä var akademiya, bendä var tam, вот, высшие знанияlar, isteerlär. Ama açan görersän bizdä, nicä demää, учёный, но не толчёный, da faydası onun pek olmêêr bizä deyni. Ama akıllı hem sabırlı te o adam, angısı yaşamasını götürer esapçasına, hem dä savaşêr Allahı gücendirmemää. Neçin te bu akıllar, te bu ideyalar, te bu islää fikirlär, onnar o zaman воплощаться olêr в жизнь, açan orada var Божье благословение. Если yok orada Божье благословение, adam ne kadar akıllı olsun, onnar çıkmayacek, onnar fayda getirmeyecek. İoan Krestiteldä yoktu юридическое образование. O bilmärdi yazmaa da, o bilmärdi başka işlär dä. Ama kendi Allah onu ayırêr da bak, onu getirer. A ne kadar var bizdä учёныйlar, angıları utanmaklan bitirdilär yaşamasını. Вот. Te o için dä savaşmaa her kerä bilmää, ani adamın canı, o var вечный. Adamın canı 100 o kata paalı güüdesindän hem saalıından. Te bunu her kerä tutmaa aklımızda da korumaa. Kim o şindi koştu televizorları, isteerim sölemää, ani efirdä Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyası Din ruhu programasınnan. Biz onu yazêrız büün Komrat kasabasının Ayozlu İliya adına klisesindä hem dä baaladık bu kolvermemizi Ayozlu prorok İoan Predteçanın yaşamasınnan, anmasınnan. İlerlederiz kendi konumuzu. Boba Födor, İisus Hristosun vaatizliindän sora çekedildiydi bütündän vaatizlik, nicä yazılı klise kiyatlarından. Herbir pravoslav uşak, angısı bu dünneyä geler, vaatiz olêr. Da bölä biz hatırlêêrız Kurtarıcıyı, kabledip Onun vaatizliini canımıza. Ne bu vaatizlik, ne o verer herbir cana? Kendi Allahtan kalmış bizä, ani uşak geldiynän dünneyä, mama açan duudurêr uşaa, uşak lääzım vaatiz olsun. Naş var o vaatizlik? Kendi vaatizlik, nicä üüreder bizi klisä, таинство крещения, это есть таинство. А таинство, это есть такой, скажем, промысел Божий, angısı ani adam kendi fikirinnän не может осознать его в полноте. Nicä Allah adamı vaatiz eder. Da popaz geldiynän, popaz okuyêr molitvaları, alêr onu miruçuktan, daldırêr onu su içinä, çıkarêr, okuyêr onu, alêr çocukları altara, prestolun dolayında olêr o трёхкратное поклонение, kızçaazlar geler до иконостаса. Вот. Но biz bunnarı göreriz, скажем, вот эту материальную сторону молитвы, да, там göreriz вот эти вот обряд сам, да, nicä olêr крещение. Но само таинство, onu yapêr kendi Allah через Духа Божьего. Вот, popaza veriler вот эта благодать Святаго Духа, da popaz yapêr onu. Kendi vaatizliktä lääzım olsun, lääzım vaatiz olsun hepsicii insannar. Uşak küçükkän getiriler vaatizlää, da kendi uşak yok nicä kendi başına vaatiz olsun. Neçin uşacık, ona akılcıı vermeer taa, naşı var o vaatizlik, naşı var Allah, neçin lääzım vaatiz olmaa, o taa küçücük. Uşak büüdükçä savaşêr taa kableşmää, da adam taa ölüncesini ne kadar da yaşêêr, hep taa akıllanêr gün-gündän. Onun fikircii nicä te meyva hep taa savaşêr gün-gündän hep taa olmaa. Da uşak kableder vaatizlii по вере своего крёстного. То есть vaatizliktä uşakta lääzım olsun yanında bir büük bir pişmiş adam уже, angısı kendi hristian. Называется olêr духовный отец, biz dä gagauzça deeriz nunası. Hep ölä olêr при постижении монашества, lääzım olsun yanında bir духовник. По его вере, по вере крёстного ребёнок принимает таинство крещения. Çok kerä sektantlar sorêrlar, nicä siz uşakları vaatiz edersiniz küçükkän, onnar bunu annamêêr. Вот, uşak vaatiz olmêêr kendi başına. Uşak vaatiz olêr, da nunası tutarak uşaa elindä, o te uşaan adından okuyêr символ веры. Neyä biz inanêrız? Angı Allaha biz inanêrız? Naşey o Allah yaptı? Neçin biz ona inanêrız? То есть var символ веры, angısı был утверждён в 325 году в городе Никее Священным Синодом, вот, православных архиереев, da te bu te olêr vaatizlik. Biz bunu lääzım bilelim, hem dä uşaklar lääzım обязательно vaatiz olsun kendi vakıdında. Bilmää bunu твёрдо, ani uşak ölärsä vaatizsiz, kilsä o cannar için dua etmeer. Te o için te kilsedä var blagoslovenie taa eveldän, ani olar sölää, ani karı duudurêr uşaa, da если görerlär, ani uşacık yaşamayacek, ani olmayacek o belli uşaan üstündän, o te o vraç, ani, допустим, там, или bir простой bir мирской adam, var полный pravosı uşaa vaatiz etsin. O alêr bir tazä bir damnacık su, вот, da uşaan üstünä serpiler во имя Отца и Сына, Святаго Духа, te bunu kilsä принимает, вот, как таинство крещения. Нежели вот этот благочестивый, скажем, обряд над нём совершается, даже если человек мирской, даже вот если popaz da. Но ondan sora ola sölää, ani Allah verer vakıt o uşaa yaşamaa, вот, ondan mamusu getirer onu kilseyä, da батюшка sölää, te tölä-tölä случай bizdä oldu. Da oldu малое крещение, значит, батюшка öteyä dooru uşaa okuyêr полный чин крещения, миропомазание, уже батюшка öteyä dooru biler, naşey nicä lääzım yapmaa. Но insan lääzım ol vaatiz olsun, neçin kendi Hristos söleer ölä, ani кто не родится от воды и духа, тот не войдёт в Царство Божие. То есть adam ölärsä vaatizsiz, onu kilsä kabletmeer ne ölüsünä, ne kolüva kaldırılêr, вот, onnara уже bir Allah sud keser, naşey olacek onnarlan öteyä dooru. Te o için te biz herkerä lääzım olalım açık fikir, utanmamaa, korkmamaa, ama uşacıımız oldu. Olêr uşacık, kaavleşti birazcık. Вот, kim 40 günnä geler, kim bekim taa geç geler, kim bekim uşaan saalıı birazcık düşer bolniţaya, çıktıynan sora gelerlär vaatizlää. Da uşacık çekesin taa küçüktän обязательно приобщаться церковной жизни, благодати Божией. Uşak kableder через таинство благодать Святаго Духа. Uşak, ani vaatiz oldu, bir tamacık komkasını alsın. Neçin uşak poka diil vaatizli, ona komka vermää yok nicä. Вот. Da olmasın ölä, ani diil kana крещёный, uşak kalêr komkasız da, kalêr kalan işlersiz dä. Te o için te burada herkerä olmaa açık göz, seslemää da getirmää uşakları komkaya vakıtçasına. Baba Födor, nicä bileriz, nicä taa ilerdä söledik, ani herbir uşak, açan dünneyä geler, elbetki, popazlar onnarı vaatiz ederlär kliselerdä. Söleseniz, insan etiştirmediysä dä, osa nesoy sebep için vaatizliini kabletmediysä dä, o gelsin, var nasıl kliseyä büük yaşta vaatiz olsun. İsteerim sormaa, tölä Komrat kasabasının kliselerin praktikalarında oldu mu, ani gelerlär insannar büük yaşta açan vaatizliini kabletmää? Olêr. Bizdä olêr, bän dä nicä Komratta служить ederim. Yılda olêr, где-то, deyecez, iki-üç случай olêr tölä, deyecez ölä. İki-üç kişi yılda geler. Var yılın iki dä geldi, var yılın bıldır da vardı. Bıldır bizdä vardı, oldu üç ölü. Üç ölü oldu, уже adamnar büük yaştan öldülär da, te onnar ölecek, ani hastaydı, uşaklar söledi bobasına, te, ani vaatiz ol da, görersän, sän уже yaşamayacan, vaatiz ol, komkanı al da, nestä. Da вот, büük yaşta adam kayıl olmadı vaatiz olmaa. O istämedi. Da uşaklar gelärdi, bana sorardı, вот, naşey yapmaa, te bobam istämeer, deerim, раз istämeer, diil lääzım zorla onu bastırmaa, вот, açan istämeer, это его решение. Da ölä oldu, ani sora geçti birkaç gün, o adam öldü. Da onu gömdülär без отпевания. Просто прощаться oldular evdä da götürdülär mezarlaa, gömdülär onu. Вот. Ama olêr ölä yaşamakta, ani türlü pričinalar için. Bizdä уже, наверно, kalmadı ölä insannar, angılarını komünistlerin vakıdında etiştirämedilär vaatiz olmaa, o zaman brakmadılar. Вот, onnar hepsindän sora vaatiz oldu, ama var tölä olêr te, ani çok tölä olêr, deyecez, ani başka erdän gelmişlär biri. Bizdä vardı, oldu tölä bıldırlar bir moment, açan gelmişlär Rossiyadan biri yaşamaa, bir gelinçik уже bir insan, da уже почти 40 yaşında, onnar orada vaatiz olmamışlar. Rossiyada biraz başka türlü onnar götürerlär. Bizdä bundan taa insan ölä sıcak inanêr. Bizdä insan bunu brakmêêr geç vakıda. Bizdä даже çok eti olêr, uşak taa 40 günnük yok, уже isteerlär vaaziz etmää. Bizdä наоборот papazı alatlatırêrlar. A orada birazcık onnar başka türlü kullanêrlar. Da olêr ölä, ani adam vyatsası geçer vaatizsiz. Ama adam oldu 40 yaşında, o ne bir komka aldı, o ne vençatsä oldu, o ne bir masa собороваться oldu büük oruçlarda. O ne bir klisä gelsin, ne bir nafra, ne bir bişey, hiç, o adam yaşêêr yabancı bu toprak üstündä. Ölä diil lääzım olsun. Da biz onnarı kablederiz hepsini. Açan ölä olêr momentlär, herkez insana söleeriz, kim var te onun dolayında sevinseleri, ili evlendi, скажем, biri geldi başka erdän, insan da bilmeycä burada. Var insan, bekim pek islää insan, ona bunu yoktu kimsey annattı, yoktur işitti bu işi. İnsan geler, biz oturêrız insannan, lafederiz, naşey oldu, nicä oldu, annadêrım, naşey var nicä, какие исключения есть, naşey yok nicä yapmaa. Da insana açan açêrsın insanın gözünü, вот insan уже verer, nicä demää, üreeni Allaha deyni, o kayıl olêr, a o söleer, lääzım hazırlanmaa, naşey lääzım üürenmää, nicä lääzım yaşamanı götürmää, lääzım bilmää, te sän kabletin vaatizlii, sän lääzım yaşamanı diiştirersin. Diil ani yapmaa bunu ради обрядности. Diil ani gelmää te burada paterdä çıkmaa da yapmaa kendinä düündä bir albom kendinä da sayılêr, bän evlendim. Ama lääzım annamaa, ani христианство — это образ жизни, а не простое купание в тазике. Это разные вещи. Вот. Da bunu bilmää da savaşmaa, annamaa te bunu te. Ani adam isteerse bu soy yaşamaa, savaşsın bölä yaşamaa. Da savaşmaa üürenmää te onu, ne bizä Allah üüreder. Diil görmää yol üstündä, ani o hristian olmuş da bölä yaşamasını götürer. Ili bu da vaatiz olmuş, ama olmuş dört kerä evlener. O diil onnardan primer almaa. Bizdä var kimdän primer almaa. Hem var bizdä çok ayoz bobalar, angıları yaşadılar pek kaavi inanda. Da te buna hristianstvo bizi üüreder, ani что такое милосердие, что такое добро. Neçin dünnä üüreder çalmaa lääzım, aldatmaa lääzım. A kilsä üüreder fukaarayı doyurmaa. Üüreder, ani ne o yaşa savaşmaa yardım etmää. Bir hastaya gelmää, dolaşmaa da dua etmää, Allah versin ona прощение грехов da saalık kabletsin. Вот разница в чём. Мирской дух hem церковный дух. Da angı insan te bunu beener, sever, o geler da yamanêr Allaha. Küçük uşak kabletmeyincä vaatizliini, bän sanêrım, ani çoyu analar benimnän kayıl olaceklar, ani uşakları diil raat, baarêrlar, aalêêrlar, ama kablettiktän sora vaatizliini uslanêrlar, raat uyuyêrlar. Söleseniz, neylän bu baalı? Святитель Игнатий Брянчанинов yazêr bir erdä, te bu, nu, açêr insana, deyecez, bir büük bir учение, ölä deer, ani душа христианина по природе есть христианка. То есть onun ölä, bizim canımızın ölä prirodası. Неважно, biz adam mı, karı mı, какая-то национальность там orada или цвет кожи, оно абсолютно нас не различает. Hepsicii taşıyêr can. Sakat olsun, saa olsun, hepsindä var can. Пока adam diri. Te adam açan geler topraan üstünä, duuyêr, adamda herkerä вот эта жажда есть. Всегда творение тянется к Творцу. Te o uşacık da açan duuyêr da biz göreriz, ani o anası hristian, bobası hristian, evdä yaşêêr hristiannar, evdä var ikona, var kandilcik, var ayazma, evdä var sevgililik, evdä var почитание, mamu sayêr bobayı. Это всё христианство везде, то есть biz göreriz, ani biz hepsimiz taşıyêrız bir familiya bizdä. Мы все Христовы чада. Biz hristianız. Bizim var svetskiy familiyalarımız. Evlendik, o da diişiler kimärsi. No bu familiya bizdä kalêr ta mezara kadar bir türlü. Te adam açan duudurêr kendi uşaanı da görer ölä uşacıkta, ani onda sıcak ta var, onun rubaları da kuru, onda imää dä var, kalan işlär dä var. No onun canı bulamêêr raatlık. Biz burada genä getireriz aklımıza Hristosun laflarını, neredä söleer, ani не единым хлебом будет сыт человек на земле. Это касается и маленьких детей то же самое. Onnar da тоже, o hep hristian küçücük. Te uşacık tölä te çekeder aalêêr, çekeder tölä te zor ona geler, başka nesilä dä. Te bundan te как будто lafedämärkän, через вот эти свои трудности, эмоции, o передавать eder mamusuna, ani vaatiz edin beni, getirin beni Allaha. Tamam, te bunu annêêr, bir dä laf sölämedän, biz уже annêêrız, nicä biz bileriz, ani uşak vaatiz olduunnan, uşak bir taa tölä diil успокоиться olêr, uyuyêr da спокойно, götürer kendisini raat, a вот uşak getireriz komkaya, da uşacık büüyer Allahlan. Ne için küçük kızçaazlar, angıları gelerlär bu dünneyä, vaatizliini var nasıl kabletsinnär bir aydan sora, ama çocuklar diil taa ileri 40 gündän. Ne yazêr klisä kiyatlara bu iş için? Neçin bölä aaralık çocukların hem kızların aralarında? Bilmeerim. Bizdä klisä pravilasında yazêr ölä, ani kendi Bogorodiţa, açan duudurêr Hristozu, o bizä deyni var, deyecäm, bir mamu bizä deyni örnek herbir iştä. O getirer Hristozu 40-ıncı günü, вот, kliseyä, Allahın evinä getirer, da на, deyecez, на поклонение Господу Богу çocukları herkerä getirerlär kliseyä. Büünkü gündä dä bizdä klisä hep buna örnek olêr, ani açan olêr 40-ıncı günü, вот, mamu geler uşacıınnan kliseyä, neredä batüşka ona okuyêr молитвы о очищении после родов. Da var insan, açan isteer uşaanı vazetmää, uşaanı vazetsin 40-ıncı gündä, ili taa geç tä olêr. Var insanda büünkü gündä olêr te bu, deyecez, yolda gezmeklärlän pek çok olêr, aalat işleri sıra geler yapmaa. Var uşacıklar 20 günnüktä, 25 günnüktä, no uşacık açan islää kaavicä, ölä diricä uşacık, uşakları kablederiz vaatizlää, o zaman da bunun как бы yok, deyecez, вот, günahı bişeycik, lana uşacık olsun ölä kaavicä, ne isteyecek. Ama mamu olsun geler 40-ıncı günü, hep kadar tamannandıynan 40 gün gelerlär, molitvasını alêrlar. Çocuklar vaatiz olduuna, biz uşacıkları alêrız vaatizdän sora altara. Вот, престолun dolayında на поклонение к престолу. Вот, kızçaazlara genä воцерковление olêr до иконостаса uşacıklarlan. Da te bu tradiţiya ne vardı klisedä eskidän, eveldän, biz savaşêrız o tradiţiyayı herkerä korumaa. Neçin biz bileriz, ne Allah verdi bizä, onnarı lääzım korumaa, zerä onnar verildi, ani для нашей же пользы. Ani bizä ondan olsun fayda, da biz savaşalım ölä yaşamaa, nicä bizä olacek faydalı. Ayozlu İoan Predteçi, nicä dä başka ayozlar, koruyêr hem dä yardım eder herbir insana, açan onnara danışêrsın duaylan, metani düüyersin ikonanın önündä, hem dä, elbetki, gidersin kliseyä, bulunêrsın paalı, lääzımnı hem dä faydalı dualarda. Bölä sayılêr, ani sän ikramnêêrsın ayozunu, angısı nedän sora koruyêr seni. Herbir ayoz, bu sırada ayozlu prorok İoan Predteça da koruyacek hem dä yardım edecek, açan sayacan onu, açan okuyacan hem dä bilecän onun yaşamasını, da makar ki biraz savaşacan benzemää ona, bir laflan örnek alacan ondan. Herbir hristianda maasuz lääzım olsun kendi ayozun ikonası evindä, yanında. Ayozlu prorok İoan bir büük hem dä hatalı yortu işlemää olmaz. Sevgili kardaşlar, bizim bobalarımız, bizim dädularımız, вот, o vakıtlar ayırmışlar. İmенно bu ayozu sevmişlär, onu beenmişlär bu ayozu. Da onun adına düzmüşlär bu küücezdä burada. O zaman küçücükmüş o, burası bu Komrat eri. Düzmüşlär bir ayoz klisä. Kendi o insannar, angılarına dua edärdi, yaşardılar burada. Onnar aldılar, koydular o klisecii imenno İoan Krestilin adına. Bu toprakta var çok türlü kliselär, var yapılı Spasitilin adına, var Bogorodiţanın adına koyulan kliselär, var koyulêr ayozların adlarına da kliselär. Te o insannar ayırmışlar imenno te bu İoan Krestilin adına olsun bu ayoz klisemiz. Ondan bu yana bu klisenin adı başka diiştirilmedi. Nicä vardı baştan, вот, bizä kadar o bölä sahranitsa oldu, biz dä savaşêrız korumaa, ani o ötää dooru da bölä kalsın, o bu ayozun adına. Bizim insan çok kerä geler kliseyä, geleriz kliseyä biz taa çok kerä dä Allahtan istemää, yardım istemää, saalık istemää, uşak istemää, yola çıkêrız, isteeriz благополучно kazanmaa, uysun da olsun hepsicii bizdä gözäl. Da biz geleriz, dua ederiz, ani İoan Krestil bizi korusun, hem dä isteeriz İoan Krestildän, ani o olsun bizim için dä duacı. Açan biz dua ederiz Allaha, bizim duamız, deyecez, taa türlü yufka. Ama açan ayoz bobalar bizim için Allahın önündä dua eder, o olêr dua taa kaavi, hem var büük umut, ani te o istedik, это прошение, ani o tamannansın. Da biz lääzım bilelim, ani bölä büük günnerdä, bölä yortularda, klisenin günü, açan bu küüdä, neredä yaşêêrız biz, вот, o günü savaşmaa обязательно olmaa klisedä. Savaşmaa kendimizi üüretmää, ani pazarlar günü, Paskellä günü, İoan Krestilin te günü, açan bizim klisenin kurbanı, evdä o günü büük işlär çekettirmemää. O günü ancak iş yapmaa, deyecez, ani adamda evdä varsa hayvan, bişey tam doyurmaa, bakmaa, ne etmää, ölä deyecez, ani naşa самое необходимое, да, там, вот, kufnedä imää yapmaa, doyurmaa, onda, конечно, lääzım olsun o işlär. No var işleri, ani ancak yapmaa, beklemää dä birazcık. Biz çok yaşamakta gördük kendi boşuna işlememizi, açan biz işledik pazarlar günü, paskelelär günü, yortular günü. Ani işleersin bir büük yortuda o günü, da senin işin gitmeer ileri. A sora bir afta da gider tersinä. A çok kerä olêr, adam yortu günü işlärkän sakatlanmış. Bizdä büün var çok primer, ölä adam ölä случай olmuş, ölä bölä случай olmuş. Adam büün dä çeker, onun büün dä işleri gider geeri. Te bunnar var bizä deyni örnek, вот, ani lääzım seslemää. Da o günü, açan te yortu, lääzım olmaa kilisedä, te o sevinsin bizä. Açan bizim yaşamamızda tölä bir primer, benim, скажем, день рождения ili benim günüm bişey, biz çaarêrız nonalarımızı, gideriz anamıza, bobamıza, biz sevineriz, ani bizä gelerlär. O adamnar, ani bizä geler musaafirlär, onnar aaç diil, çıplak ta diil. Ama onnar geler bizi saymaa. Te o adam açan girer senin kapunun önünä, от вот этой встречи уже есть теплота. То есть sän уже sevinersin. Neçin biz sevineriz? Ani beni saydılar, bana prosta geldilär. Te hep tölä seviner te o ayozlar da, açan onnarın günündä biz bulunmêêrız neysä stroykalarda, neysä kırda, bayırda ili maazalarda çakmaa, ili neysä bir boş iş yapmaa. Ama bulunmaa Allahın evindä dä sevindirmää. Da te açan geçecek parça vakıtta bizim olarsa bir zorumuz da bişey evimizdä, bizim var pak üzümüz gelmää Allaha, deyelim: ya Allahım, prost et beni, вот, yardım et, benim uşaam çıkêr yola. İli benim uşaamda büün ekzamen. İli benim uşaamda büün, kızım büün duudurêr. Yardımcı olsun, hepsi olsun благополучно. Da bizdä olmasa, ani biz kliseyä geleriz, как волшебник, nicä te uşaklar bakêr Дед Мороза. Пишем записки, а вот naşey bizä başlasınnar sora. Sora bütün yıl aklımıza da gelmeer, var Дед Мороз. Te bizdä fitürä dä olêr. Te biz dä bakêrız Allaha nicä Дед Мороза. Ver bizä урожай, ver bizä yaamur, ver bizä islää načalnikleri, ver bizä islää bücet, ver saalık bizä, ver bizä gözäl maşina, gözäl gelin bizä ver, hepsini ver bizä. A biz naşey yapacez? Bizdän bişey yok. Ne bir saymak, ne bir oruç, ne bir bişey yok hiç. Tölä dä geçireriz vyasamızı suukta. Поэтому bunu herkerä lääzım bilmää dä unutmamaa, ani te o adam açan bizä bişey yardım eder, biz dä lääzım adamı herkerä ikramnayalım o adamı. Açan mamu bizä bişey verer yaşamamızda, başlêêr bizä yaşamaa, biz herkerä lääzım olalım buna, вот, должны всегда добросовестно к этому относиться. Te hep ölä ayozlarlan da lääzım saymaa da olmaa o günü klisedä. Herbir insan, kim vaatiz olêr, o büük fayda diil sadecä onun güüdesinä, ama en pek bu fayda olêr cana da. Boba Födor, çünkü bizim Din ruhu programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın yardımınnan kutlayasınız hepsi İvannarı, Vanileri, angıları taşıyêrlar ayozlu prorok İvanın adına onnarın ayozların günündän. Sevgili kardaşlar, hepsinizi kutlêêrım bu büük yortuylan, İvan Krestilin gününnän. Hepsi, kim taşıyêr bu adları, büük adamnar, genç çocuklar, hepsinizi kutlêêrım sizin ayoz gününüzünnän. Da dua ederim, ani Allah versin hepsinizä saalık, kuvet, da yaşamaa herkerä sevgiliktä aramızda olsun. Hepsinizi teklif ederim, ani yanvarın 20-sindä toplanalım biz Allahın evinä, İvan Krestilin evinä, gelelim bir erdä dua etmää, toplanmaa da olmaa birliktä hepsicimiz duada da, sofrada da ve tölä savaşmaa kurmaa yaşamamızda bizim yıldan, te bu olsun bizdä bir islää bir adet, toplanmaa Allahın evinä. Adamın işlerindän зависит adamın yaşaması. Если adam topraan üstünä çekiler Allaha, olacek Allahlan постоянно bitkisiz. Если çekilmeer, если arêêr причина, вот, то причина kendisinä bulacek herkerä olmamaa oradan. Ama buradan зависит eder, biz çekileriz mi kliseyä. Hem tölä söleer İvan Zlatoust bir gözäl laf, ani herkerä biz lääzım kendi-kendimizä soralım, вот, naşey bana мешать eder gitmää Allahın evinä. Nedä köstek? O bana verdi altı gün, a вот, a ona da deer, хотя бы bir güncääz gel bana dua et. То есть ödänmedi gel bana altı günä kliseyä, bir gün kazan kendinä ekmek, ama bizä verdi altı o kadar zeedä. Da biz genä arêêrız причина, genä повод, o genä başka işlär, вот. Te bunu lääzım utanmaa sölemää, вот, ani bendä yok vakıt gelmää kliseyä. Gelmää, пока bizi çaarêrlar. Sora bir sekreterçikä çaarılmadık, da bir taa da undêrlar bizä. Te bunu herkerä lääzım tutmaa aklımızda. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü programamızı biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İliya adına klisesindä. Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı kutlêêrlar hepsi İvannarı, Vanileri, kim o taşıyêr ayozlu prorok İoan Predteçinin adını. Dua edelim hepsimiz barabar sizinnän, ki dünnedä olsun usluluk, olsun bereket hem dä olsun kaavi saalık. Ko ayozlu prorok İoan Predteçinin vatizlii girsin herbir insanın evinä hem dä canına. İsteerim sölemää, ani bizim programamız bölä gözäl sözlän büünkü gün başarêr kendi işini. Sizinnän çalıştı barabar Polina Barbova hem dä bu dua evinin izmetçisi boba Födor. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun. Saa olunuz.